Saluton, mi estas Babelismoi, kai hodiaŭ mi ludas eĉ alian novan ludon, kiu nomiĝas Unexplored. Tio estas neesplorita. Kai mi ankoraŭ ne ludis ĝin entute, mi nur spektis etan filmeton de ĝi. Do mi komencu. Mi supozas, ke mi simple ne ŝanĝas ian agordon. Ok, do mi ne zorgu pri tiu rakonto, ĉar mi pensas, ke la ludo ne havas tiom da rakontoj ĉiuokaze, kaj mi simple volas ludi. Kaj mi havos ĉi tiun nomon, ĉar mi tio aspektas bone. Ihilerin Vesek. Kaj ĉu mi povas... mi demandas min, ĉu mi povas... ne, mi ne vere povas esti mi. Ĉar mi ne povas ŝanĝi la koloron de mia hararo, sed eble mi estas... nu, ne, mi ne scias. Ok, do estas iom amuze, ke oni povas ŝanĝi ĉi tion. Oh, tio fakte estas... oh, ok, do nur tio estas la hararo. Ĉiuokaze ne havas koloron, simple estas haŭtkoloro, kiu estas flava en ĉi tiu kazo. Ok, ne, mi volas ĉi tiun. Eble mi povas trovi verdan por feliĉigi la esperantistojn. Bone, ok, do mi povas elekti kiun aferojn mi havas je la komenco. Kiel mi faras tion? Oh, tio estas kio mi jam havas, do mi povas aĉeti bieron, ŝajne. Ĉu mi povas aĉeti alian aferojn? Mi ne scias. Oh, diras bierojn, sed fakte estas kontraŭvenena pocio. Ĉu mi nun havas alian aferon? Ĉu mi akiris alian resanigbotelon? Mi ne scias. Ah, nu mi... oh, ok, do oni havas hazardan aferon, ŝajne, pro tio. Do nun mi ekhavis torĉon, kaj mi supozas, ke mi simple elspezas tion. Nu ne, mi tenas 4 monerojn, ĉar eble tio povas helpi min en la ludo mem. Mi ne scias. Do, mi eniru la... nu, estas... kavo, mi supozas. Io tia. Do jen. Jen mi estas. Mi povas... ataki per... oh, ups. Ne, mi ne volas fari tion. Ok, do. Per mia maldekstra butono mi atakas per ĉi tiu granda armilo. Kaj ĉi tiun malgrandan mi nur povas ĵeti per mia dekstra butono. Do, ŝajne estas multaj ratoj ĉi tie. Ĉu ili estas... jes, ili estas atakemaj. Oh, mi ne devas aktive bati. Mi povas fari tion, se mi simple povas montri la armilon en ilia direkto. Ĉu estas io en ĉi tiu afero? Ŝajne ne. Kaj estas jaro ĉi tie. Oh, kaj tio estas ŝaltilo, kiu malfermas tiun pordon, sed estas ratoj denove malantaŭ ĝi. Do mi ŝajne nur malfermas ĝin dum momento, do mi rapidu. Oh ve, ĉiuokaze estas ŝajnas iom danĝera en tiu loko, sed ŝajnas, ke estas la nura loko, kien mi povas iri. Ĉu mi povas kuri iel? Eble mi devus preni seĝon kaj puŝi ĝin sur tiun... oh, mi povas iri ĉi tien, fakte. Sed mi volas provi tion. Oh, estas moneroj, ŝajne. Ok, mi povas reveni, tio bonas. Mi volas provi, ĉu mi povas puŝi ĉi tiun seĝon sur tiun ŝaltilon.
ti estus amuse. Eble eĉ ne valoras iri tien, por ĉar estas ŝajnas esti danĝera kaj mi ne scias ĉu estas io bona tie. Eble mi povas simple iri. Tio ja funkcias. Tio estas interesa. Eble pli bona simple iri suben. Oh, ok, do mi povas uzi tion ankaŭ por simple trafi. Ratoin. Okay. Do semi batalas nur contra kelkaj ratoj samtempe mi povas venki sufiĉe facile. Ups. Nu. Plejparte. Ĉu aperis novaj ratoj aŭ ĉu ili simple alproksimiĝis la... Ho ve! Okay. Do tio estas problemo. Oh, tio estis ma bona ideo. Oh, mi ŝajne automate uzas miajn resanigbotelojn. Tio bonas, ĉar mi ne povis tiel rapide reagi. Kaj mi ne povis iri ien ajn, do mi prenis multe da damaĝo. Do ŝajne... verŝajne mi ja venkos finfine. Jen. Okej, nu... tio estas kio estas en la pedestalo, estas nenio. Estas nenio ie ajn ŝajne. Oh jes. Oh, mi povas... tio estas provizoj. Oh, ups. Kiel mi uzu tiujn? Ĉu per i? Jes. Mi povas manĝi, mi kredas, kaj tiel mi rehavas miajn sanigpoentojn. Sanpoentojn. Kaj mi trovas ringon. Okay, mi scias kion ĝi faras, ĉar estas nekonata ringo. Ah, se mi portas ĝin dum 4 minutoj, mi eltrovos pli pri tia trajtoj. Kaj mi povas porti du ringojn samtempe, kaj ili povas doni certajn povojn, potencojn, sed ne ĉiu estas bona por mi. Okay, do mi provu ĝin, kaj mi manĝu pli, ĉar mi ankoraŭ bezonas pli da sanpoentoj. Okay, do kompreneble mi ankoraŭ estas lernanta la ludon. Okay. Mi povas iri ĉi tien nun. Mi devas iri ĉi tien, mi kredas. Ĉu mi povas reveni? Ne. Okay. Do tio facile povas okazi ŝajne en ĉi tiu ludo, ke oni ne povas reveni. Kio estas tio? Ĉu mi simple... Oh, ĝi... Okay. Nu, tio okazas kiam mi unue ludas ludon. Kiam oni... Oh, okej. Okay. Okej, okay, do en ĉi tiu kazo mi ja bezonis... Oh, kiun mi prenis? Ataki ĉi tiel, ĉar ankaŭ tiu malamiko faris tion, kaj se mi ne faras tion, mi... Okej, okay, bone. Mi perdi... li trafus min sen tio ke mi trafu... sen lasi min trafi tiun. Okej, okay, do mi povas oferdoni ion. Sed mi ne scias ĉu mi volas fari tion. Momenton, unue mi esploru. Okej, okay, do nun mi estas ĉi tie denove. Sub tiu unua ĉambro. Okej, okay, ŝajne ĉi tiu loko estas sufiĉe sekura. Sed io eble povas okazi tie. Sed okej, okay, mi provu oferdoni ion. Mi devas elekti ion por oferdoni. Momenton, unue mi kontrolu, ĉar mi kredas ke mi ankoraŭ havas... Ah, mi povas uzi ĉi tiun lancon anstataŭ mian glavon. Sed mi... Okej, okay, do mi povas... Jes, ili estas malrapidaj. Mi jam havis la ideon ke li... kaj per tiu mi povas denove ataki malpli rapide post la unua fojo. Sed ili povas ataki de pli for, do tio povas esti bona. Do, 10 matchpointoj, 3, kaj ĉi tiu estas 5, 7 aŭ 5, okej.
do tio estas pli bona se mi aktive atakas per ĝi. Do mi provu ĝin, mi supozas. Mi havas precize se sufiĉe de forteco por uzi ĝin. Kaj kio estas ĉi tiu ŝildo? Ĉu mi povas uzi ĝin? Oh, anstataŭ tiu eta... Ĉu mi povas fari tion? Yes, mi volas provi tamen ŝildon. Ĉu mi devas... Kiel mi povas uzi ĝin momenton? Mi volas manĝi pli, ĉu ne? Ne, ne, mi nur mankas al mi du puntoj. Okej, do mi povas simple defendi min tiel. Okej, do kion mi nun volas ofredoni? Eble... Oh, eble ĉi tiun... Mi ne scias ĉu la dio aŭ io tia... Okej, ŝatas tiun. Sed ŝajne io okazis. Oh. Okej, do mi... Oh, kio estas ĉi tio? Mi ne scias. Do, ŝajne mi ne povas iri ĉi tien. Sed mi kaŝis min iel, mi ne scias kiel... Kiel... Okej. Do, ĉiuokaze mi iru en alia direkto. Mi povas iri dekstren ĉi tie. Mi esploru. Kaj mi devas esti zorga, ĉar lastfoje mi prenis kelkajn damaĝpointojn de tiu stranga... Oh, se mi ne moviĝas iom da tempo, mi ŝajne kaŝas min. Do, estas nenio en ĉi tiuj bareloj. Estas pocio. Do, ĉu tio... Ĉu mi ne scias... Jes, mi ne scias kion ĉi tiu faras. Kaj ĉu mi jam povas vidi kiom longa... Oh, mi ankoraŭ bezonas porti ĝin dum pliaj minutoj. Okej. Ah, okej. Tie estas kio okazis lastatempe. Kaj mi povas preĝi por havi helpon, ŝajne. Okej. Do, mi uzu la ŝaltilon.